Ab kwv ntxawg, peb los zuj zus ntshe lawv yuav peb de noj. Yog kawg tij laug, kuv mam ntshai kawg li tiag. Tsis pom qab hais lauj kwv ntxawg lauj. Tim tiam no yus tau yug thawj los ua dib lawm ntshe yuav kawg mag lawv muab de noj li lauj kwv ntxawg lauj. Ab tij laug, los yuam kev los ua dib lawm os. Ntshe lwm tiam yuav thov los ua neeg thiaj li tsis raug lawv muab de coj mus cua ntawm qhov ncauj tij laug. Kuv mas ntshai kawg li thiab tiag tij laug. Ab kwv ntxawg lauj, tsis pom qab hais li lauj. Peb mas loj zuj zus xwb peb ntxim qab dhau lawm ntshe yuav kawg mag lawv muab de noj li lauj kwv ntxawg lauj. Yuav tsis dim li os. Kuv mas ntshai kawg li. Tij laug lauj, peb ntau npaum no los ntshe yog kawg yuav muab mag lawv muab de noj kom tas li lauj tij laug. Ntshai tas tas. Yog kawg yom kwv ntxawg os, ntshai kawg li. Lwm tiam peb mam li los ua neeg, peb thiaj li tsis raug lawv muab de noj na, ntshai kawg na kwv ntxawg na. Cas thaum ntawd kuv tsis nco qab txi ua lub cawv cawv paum ib iab kom tib neeg noj tib neeg tsis xauj xis kiag ne.